Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 25 hingga ayat 30 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Ayat 25. Dari sebagian dari mereka ada yang mendengarkan engkau, tetapi telah kami adakan di atas hati mereka penutup-penutup untuk menahankannya, dan pada telinga mereka penyumbat. Dan meskipun ada mereka melihat tiap-tiap ayat, tidaklah mereka akan percaya kepadanya, sehingga apabila mereka datang kepada engkau buat membantah engkau, berkatalah orang-orang yang kafir itu, ini tidak lain hanyalah dongeng-dongeng orang dahulu. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ayat 26. Dan mereka pun melarang daripadanya dan menjauh daripadanya, dan tidaklah mereka binasakan kecuali dari mereka sendiri, tetapi mereka tidak merasa. Walau tara idh wuqifuu 'alan nari faqalu ya laitana Ayat 27. Dan alangkah hebat kalau engkau lihat tatkala mereka berdiri di pinggir neraka, lalu mereka berkata, wahai kiranya alangkah baiknya jika kami dikembalikan, supaya kami tidak mendustakan lagi akan ayat-ayat Tuhan kami, dan jadilah kami daripada orang-orang yang beriman. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Ayat 28. Bahkan telah nyatalah bagi mereka apa yang mereka sembunyikan dahulunya. Tetapi jika sekiranya mereka dikembalikan pun, nescaya mereka akan kembali pula kepada apa
yang mereka telah dilarang daripadanya itu, kerana sesungguhnya mereka itu adalah pendusta. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. Ayat 29. Dan mereka berkata, ini tidak lain hanyalah kehidupan kita di dunia saja, dan tidaklah kita akan dibangkitkan. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Ayat 30. Dan alangkah hebat kalau engkau lihat tatkala mereka berdiri di hadapan Tuhan mereka, bertanyalah dia, bukankah ini suatu kebenaran? Mereka menjawab, sungguh demi Tuhan kami. Berfirman dia, maka rasakanlah olehmu azab ini dari sebab kamu telah kufur. Dan sebahagian dari mereka ada yang mendengarkan engkau, tetapi telah kami adakan di atas hati mereka penutup-penutup untuk menahankannya, dan pada telinga mereka penyumbat. Pangkal ayat 25. Artinya, sebahagian dari mereka memang ada juga yang suka mendengarkan sabda-sabda, ayat-ayat atau pengajaran Rasulullah SAW, terutama tentang kebenaran tauhid dan kesesatan syirik. Tetapi meskipun mereka mendengarkan, tidaklah mau mereka menerima kebenaran itu. Hati mereka telah tertutup rapat oleh taklid kepada nenek moyang, dan telinga mereka telah tersumbat oleh hawa nafsu dan kebencian, sehingga pengajaran tidak masuk lagi. Kerana apabila orang telah berkeras dengan fanatik memegang sesuatu pendirian, walaupun pendirian itu salah, mereka tidak bersedia lagi mendengarkan keterangan yang lain. Malahan bertambah mereka mendengarkan keterangan yang akan menyinggung pegangan mereka itu, mereka akan bertambah marah, benci dan berdendam. Dijadikan Allah ada penutup-penutup di hati mereka dan penyumbat di telinga mereka, kerana mereka sendirilah yang terlebih dahulu telah mempertahankan pendirian yang batil dan sesat itu. Dan meskipun ada mereka melihat tiap-tiap ayat, tidaklah mereka akan percaya kepadanya. Meskipun dikemukakan berbagai ayat, iaitu bukti dan alasan yang masuk akal, tidaklah mereka mau percaya, dan tidaklah mereka mau menerima, sebab rasa benci telah menutup hati dan rasa dendam telah menjumbat telinga. Sehingga apabila mereka datang kepada engkau buat membantah engkau, berkatalah orang-orang yang kafir itu, ini tidak lain hanyalah dongeng-dongeng orang dahulu. Ujung ayat 25. Asatir, kata jamak, mufradnya ialah usur, artinya dongeng, iaitu cerita-cerita karut, khayal, fantasi, karang-karangan yang indah-indah tetapi tidak ada dalam kenyataan. Disebut orang dalam bahasa Yunani mitos menjadi mythology. Padahal Nabi Muhammad SAW untuk memberi pelajaran kepada kaum itu bukanlah berdongeng, bukanlah mengulang-ulang cerita karut orang dahulu-dahulu, melainkan beliau diberi wahyu oleh Allah
menceritakan kecelakaan umat-umat Nabi yang dahulu-dahulu. Umat Nabi Nuh, umat Nabi Lut, Nabi Syuaib, Nabi Saleh dan lain-lain. Semuanya ini banyak diturunkan pada surah Makkah. Maka oleh kerana mereka memang telah kufur, mereka dakwa bahawa wahyu yang menerangkan umat-umat yang telah binasa itu hanya dongeng belaka. Padahal kerap pula diberi ingat kepada mereka bahawa mereka boleh mengembara di bumi dan menyaksikan sendiri bekas-bekas negeri yang telah hancur kerana mendurhaka Allah. Tetapi kerana pada hati mereka tidak mahu percaya bahawa ini bukan dongeng, mereka tetap juga mengatakan itu dongeng. Dan mereka pun melarang daripadanya dan menjauh daripadanya. Pangkal ayat 26. Artinya setelah mereka dengar keterangan Rasulullah SAW itu nyata sangat membantah pendirian dan pegangan mereka. Mereka laranglah kawan-kawan atau anak buahnya mendengarkan keterangan Rasulullah SAW itu. Mengapa mereka larang? Itulah kerana takut yang mendengar akan tertarik. Setelah mereka melarang dan orang daripada mendengarkan, mereka sendiri pun menjauh, tidak mahu lagi dekat-dekat. Sebab Rasul telah mereka pandang musuh yang akan menghancurkan pegangan mereka atas berhala itu. Dengan melarang orang lain mendengarkan dan diri sendiri pun mulai menjauh, mereka menyangka akan gagallah segala usaha Rasul menegakkan kebenaran itu dan akan dapatlah tetap dipertahankan kepercayaan mereka yang karut-marut itu. Dan tidaklah mereka binasakan kecuali diri mereka sendiri, tetapi mereka tidak merasa. Ujung ayat 26. Kebenaran kian lama kian bersinar, tidak dapat dihalangi lagi. Dia kian lama kian kokoh dan tidak akan binasa. Mereka yang kufur itu menyangka bahawa dengan mengadakan larangan dan menjauh berhasillah pertahanan mereka dan akan rugilah segala usaha Rasulullah dan orang-orang yang beriman. Inilah perangkaan yang salah, sebab pegangan mereka, walaupun mereka bertahan dengan segala kekerasan, dengan melarang dan menjauh, tidaklah berhasil. Sebab kebenaran itu kuat dengan sendirinya. Kebenaran adalah kehendak Allah, tapi mereka tidak merasa. Mereka masih merasa kuat juga, padahal pertahanan telah runtuh dari dalam. Pengaruh Islam kini tersebar. Yang telah masuk ke dalam Islam tidak ada yang keluar lagi. Ini tidak mereka insafi. Dan alangkah hebat kalau engkau lihat tatkala mereka berdirikan di pinggir neraka, lalu mereka berkata, wahai kiranya alangkah baiknya jika kami dikembalikan supaya kami tidak mendusta lagi akan ayat-ayat Tuhan kami, dan jadilah kami daripada orang-orang yang beriman. Ayat 27. Ayat ini menjelaskan kepada Rasulullah SAW bahawa orang-orang yang mempersekutukan yang lain dengan Allah itu, yang mempertahankan pendirian yang sesat itu, telah akan disuruh berdiri di hadapan hadirat Allah. Sudah nyata bahawa tidak ada berhala yang mereka sembah itu yang akan membantu mereka di hari itu. Kekuasaan mutlak ada pada Allah. Maka mereka pun menyesallah atas kesalahan semasa di dunia itu. Sesal yang sangat sekali. Melihat neraka telah terbentang di hadapan dan diri sudah disuruh berdiri akan dicemplungkan ke dalam. Mereka pun mengeluh, mengenang kesalahan itu. Memanglah tidak ada Tuhan selain Allah. Maka melihat hebatnya azab yang dihadapi, terkenallah mereka akan dunia. Inginlah mereka dikembalikan ke sana supaya perangai yang lama mereka rubah dan tidak lagi akan mendustakan dan membantah ayat-ayat Allah. Sebab sudah nyata kebenaran
dari segala yang dibantahnya itu. Kalau sekiranya Allah memberi kesempatan bagi mereka datang ke dunia sekali lagi, berjanjilah mereka bahawa mereka tidak lagi akan kafir, melainkan akan menjadi orang-orang yang beriman. Inilah suatu yang disebut oleh orang Arab tamanni, iaitu menginginkan hal yang tidak bisa kejadian. Orang tua menginginkan kembali muda, anak kecil menginginkan kembali ke dalam kandungan ibu. Bahkan telah nyatalah bagi mereka apa yang mereka sembunyikan dahulunya itu. Pangkal ayat 28. Hal yang dahulunya dirahsiakan sekarang telah terbuka. Kejahatan yang disembunyikan sudah nyata. Catatan amal sudah terhampar di hadapan mata, tidak dapat dielakkan lagi. Bahkan perbuatan salah yang diri sendiri sudah lupa, kerana lamanya dalam catatan Allah tetap tertulis. Semuanya terbayang di hari itu, semuanya nyata. Ngeri dan takut sebab neraka terenganga menunggu kedatangan untuk berdiam di dalam. Sesal, ingin kembali, ingin beramal. Tetapi jika sekiranya mereka dikembalikan pun, nescaya mereka akan kembali pula kepada apa yang mereka telah dilarang daripadanya, kerana sesungguhnya mereka itu adalah pendusta. Ujung ayat 28. Dimisalkan dapatlah mereka kembali ke dunia sebagaimana yang mereka harap dan inginkan, melihat saksian telah terbentang di hadapan mereka di akhirat itu. Tidaklah mereka akan berbuat sebagaimana yang mereka janjikan itu. Mereka mengatakan begitu di akhirat ialah kerana telah melihat azab. Kalau mereka bebas kembali ke dunia, misalnya, mereka akan berulang lagi kepada kehidupan yang musyrik yang sama. Janji mereka yang demikian di akhirat hanyalah dusta saja. Kekufuran sudah menjadi sikap jiwa mereka. Dari ayat ini, kita mendapat pengajaran bagaimana pentingnya membentuk sikap jiwa itu. Supaya tauhid menjadi sikap jiwa, hendaklah latihan dan didikan dari kecil, dan pergaulan yang baik dan guru yang jujur lahir dalam kalangan keluarga yang beragama pula. Pendidikan dalam rumah tangga dan suasana di rumah itu besar pengaruhnya membentuk sikap jiwa. Kebiasaan-kebiasaan yang selalu dilakukan amatlah payah mengubah. Memang dunia terdesak, misalnya kerana sakit keras. Fikiran menjalar kepada kesalahan-kesalahan yang dilakukan di masa yang sudah-sudah, dan berniat hendak mengubahkannya apabila telah sembuh. Tetapi setelah sembuh, kembali lagi ke dalam pengaruh pergaulan dan kebiasaan tadi, kembali lagi jiwa berjalan menurut sikapnya. Pentinglah kita perhatikan perintah Rasulullah SAW agar kanak-kanak kalau sudah berusia 7 tahun hendaklah diserah sembahyang, dan kalau sudah usia 10 tahun dilalaikannya sembahyangnya, hendaklah orang tuanya memukul dan memarahinya sampai sembahyang itu menjadi sikap jiwa, dan sampai besarnya dia menjadi berdosa jika meninggalkan. Meskipun kerap kali setelah dia dewasa baru dia tahu hikmah mengerjakan sembahyang itu. Ini gunanya ialah untuk membentuk sikap jiwa. Seorang yang telah biasa mencopet dan mencuri, meskipun sudah berulang kali dimasukkan ke dalam penjara, dan selama di penjara dia telah menyesal dan berjanji tidak akan mencuri lagi kalau keluar. Namun sesampai di luar, jika ada kesempatan, tangannya akan cepat saja mencuri kembali. Setelah dia mati dan sampai berhadapan dengan api neraka, tentu dia tidak akan menyesal sangat dan memohon agar dikembalikan ke dunia supaya diperbaiki hidupnya. Tidak bisa dipercayai lagi sebab akan dihalangi kembali. Beginilah perumpamaan dari orang-orang yang kafir itu.
Dan mereka berkata, ini tidak lain hanyalah kehidupan kita di dunia saja dan tidaklah kita akan dibangkitkannya. Ujar ayat 29. Satu malam lagi dari kekafiran, iaitu tidak percaya bahawa ada lagi sambungan dan kehidupan yang lain. Mereka berkata bahawa hidup itu hanya sekali ini saja. Kebangkitan di hari kiamat tidak akan ada. Maka sedang kita masih hidup ini, hendaklah kita putuskan selera, perturutkan kehendak lain, jangan ditahan-tahan. Inilah musyrik jahiliah zaman Nabi yang memandang bahawa hidup itu hanya hingga itu saja dan seputus-putus sehingga habis sambungannya tidak ada lagi. Tidak mau bertanggungjawab terhadap hari depan. Berlombalah mengambil kesempatan di zaman sekarang. Kalau tidak lekas mengambilnya, nescaya kita akan duniawi orang lain. Sebab itu berlombalah yang akan menindas yang lemah dan mengeluhkan yang berada menderita penindasan. Sekarang jahiliah itu masih dilanjut dengan jahiliah moden. Segala macam teori tentang susunan masyarakat telah diciptakan oleh manusia. Kekuasaan telah tersusun, baik juga berstandarkan faham kapitalisme ataupun yang bersendikan faham sosialisme dan faham komunisme, menciptakan suatu negara yang adil dan makmur, tetapi jauh sama sekali dari kepercayaan akan hari perhitungan. Maka silih bergantilah kekuasaan dan zaman feodal, kekuasaan raja-raja atas sekongkol dengan kekuasaan penguasa-penguasa agama, namun yang lemah tetap tertindas. Kemudian hancurlah kekuasaan feodal berganti dengan kekuasaan barat, kekuasaan bourgeois dicela mati-matian oleh golongan profesor. Lalu diadakan pula pemberontak proletar terhadap bourgeois. Nama buruh dan tani diambil untuk membangkitkan semangat perlawanan. Dianjurkan diktator proletariat, namun dalam keadaannya ialah membagi sama rata kemiskinan di dunia. Buruh dan tani menumpukkan segala kekuasaan dan kemegahan kepada partai yang berkuasa. Walaupun apa nama teori yang dikemukakan dari ISMI yang diperjuangkan, namun hakikatnya hanya satu, iaitu keadilan dan kemakmuran bertambah jauh yang merata, bukan kekayaan melainkan kemiskinan. Sebab dasar semuanya itu hanya satu, iaitu memandang bahawa hidup hanya hidup dunia itu saja, baik politik atau hidup atas ekonomi atau kebudayaan atau hubungan kelamin laki-laki dengan kelamin perempuan, atau serai sekalipun, atau seni sekalipun, atau apa saja kegiatan hidup sudah dibatasi harga di dunia ini saja. Hari perhitungan tidak ada, di akhirat tidak ada. Semuanya itu dipandang khayal oleh ahli agama. Yang betul adalah fikiran manusia, dan yang betul adalah filsafah hidup dan struggle of life, perbuatan dan perjuangan hidup. Sesuatu yang kuat menang dan siapa yang lemah kalah. Jika hancur, tidak akan ada yang membeda lagi. Besar atau salah suatu pendirian bukanlah menjadi pertimbangan. Yang memutuskan adalah kekuatan, bukan kebenaran, dan umat mencapai suatu maksud
yang dituju mereka, maka segala usaha untuk mencapai itu adalah halal, iaitu menurut ajaran Machiavelli. Tetapi faham-faham mereka ini tidak sudah nyata, tidak akan mereka empat manusia kepada kebahagiaan, kehancuran mental dan moral. Habisnya rasa percaya mempercayai 5 di antara manusia. Timbullah penyakit jua yang menyeluruh, hancurlah nilai-nilai budi dan jatuhnya manusia dari peri kemanusiaan kepada kebinatangan di pertengahan abad ke-20 ini, untuk menunjukkan bahawa peradaban yang tidak percaya pada hari kiamat ini menunjukkan bahawa peradaban yang tidak percaya kepada hari akhirat ini sudah mendekati kehancuran. Begitulah di dunia, apatah lagi di akhirat. Dan alangkah hebat kalau engkau lihat tatkala mereka berdirikan di hadapan Tuhan mereka. Pangkal ayat 30, iaitu di hari akhirat esok, di mana malaikat menghalau mereka di hadapan hadirat ilahi untuk menerima siksaan mereka. Bertanyalah dia, bukankah ini suatu kebenaran? Bukankah telah engkau hadapi sekarang kenyataan ini? Bukankah engkau telah dihidupkan kembali agar merasai pahit gentir yang sebenar ini, yang seperti ini? Pahit gentir dari kejahatan-kejahatan yang engkau lakukan tatkala hidupmu, yang menurut katamu hanya sekali, sudah itu tidak ada lagi. Begitulah di dunia, apatah lagi di akhirat. Dan alangkah hebat kalau engkau lihat tatkala mereka diberdirikan di hadapan Tuhan mereka. Pangkal ayat 30, iaitu di hari akhirat esok, di mana malaikat menghalau mereka di hadapan hadirat ilahi untuk menerima siksaan mereka. Bertanyalah dia, bukankah ini suatu kebenaran? Bukankah sudah engkau hadapi sekarang kenyataan ini? Bukankah engkau telah dihadapkan kembali agar merasai pahit getir yang seperti ini? Pahit getir itu dari kejahatan-kejahatan yang engkau lakukan tatkala hidupmu, yang menurut katamu hanya sekali, sudah itu tidak ada lagi. Mereka menjawab, sungguh demi Tuhan kami, pada waktu itulah mereka baru mengakui bahawa memang ada sambungan hidup sesudah ini, sebab kebenarannya mereka sudah alami. Tetapi apakah hendak dikata hidup yang kedua kali telah dihadapi telah menjadi kenyataan, padahal catatan hidup yang pertama dahulu itu hanyalah catatan buruk belaka, akan didulangi, tidak dapat lagi berfirman dia. Maka rasakanlah olehmu azab ini, dari sebab kamu telah kufur. Ujung ayat 30. Disebut dan ditegaskan kembali oleh Allah akan keadaannya, bahawasanya azab yang diterima itu tidak lain dari segala kesalahan yang telah lalu pada hari yang pertama tadi, iaitu tersebut kufur, tidak mau menerima kebenaran menurut seruan Rasul. Syukurkanlah hari sekarang masih ada. Peringatan ini datang terlebih dahulu semasa kita masih hidup ini, dan jalan kepala berbuat baik masa hidup masih tetap berbuka, sehingga ancaman dua dan peringatan yang disampaikan oleh kafir Quraisy Ibnu Abbas dapat kita pertingkatkan pula kepada diri raja sendiri, sehingga segala amal perbuatan kita di masa hidup ini
tidak kita lepaskan dari barwah dirikan kebenaran, sebab Allah selalu memperingati gerak-geri kita. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil